Kardom don marli, neli men Debo Teron. Pini nanglitum athengno kevang pen neli kaningje kangtung alamthe bai lalo. Ilitum Karbi akhei atum ke khaiso. Khaiso pu chechini pame ka aphi anta ilitum koson keklem kedam pensi kemesenji ma pu kachejap ponji kalilo non abangke dhorom kachepathe, party kachepathe, song kachepathe a-Karbi si ong nang. Tangte mentulo Karbi atum ning isi do pen nang pu ilitum kachethan nonpo. Mentusi ilitum kengkam isi chejor pen. Non pu asam ilitum dhorom pen kacheputot, kachelangselet, kachehijim, ajutang langno ilitum non anta mi pavirvelang. Bisar alam, nangli jongsi Christian kekroi a-Karbi, neli jongsi Honghari kekroi a-Karbi pulote ilitum kechelangselet are nangpo ma? Chinghon nangnelo ma? Lale ilitum jutang langno non pu asam mi pavirvedet pi apot. Nangli Christian kekroi a-Karbi sitame ning ingthir-et me-et pulote nangli horbong otdun dong kopine akertang akanhok do ma? Lason thakthaksi neli sitame Honghari kekroi abangphu, ning ingthirjer abangphu si neli thengparpan otdong pen mohor kachinep, neli cross ottan pen mohor kachinep pu pulote neli pine akertang do ma, pine kasiksak do ma? Lale ilitum angbong khei aphan, Karbi arat aphan kapamanghu kapamangram asai keklem rong. Ilitum a-Karbi pi apotlo non asam ning isi chelarledet ke. Thekre, theknak, renak ilitum a-Karbi. Longri longpat cheraikom nang pu kachejap ponji kalilo. Non abangke dhorom kachepathe, song kachepathe a-Karbi si ong manak. Kopi apotlo ilitum Karbi atum non pu asam mi jutang long nurin pen. Bisar alam, Christian kekroi a-Karbi atum kardom kardi a-church ahem jongsi, kurusar kolaksar atum jongsi kardom kardi dam dovai dovan bui damtan pensi arkli dam aret pulote labangke dhorom aphansi kelangselet kahijim pusi hok damji ho labangke. Labangke sodak pen ingsai nangpo, komat akurusar si keklem ma labangke ingsai nangpo. Lason thakthaksi Honghari kekroi a-Karbi atum kardom kardi adovan along jongsi thengparpan cross etan pulote komat Christian kekroi a-Karbi si lapuson asai langno keklem ma? Halabangke jutang langno si kerimlo, lake dhorom kachehijimlo, dhorom aphan kelangselet pusi klempo, halabangke kachingvai kachingsai abangke sodak pen ingvai nangpo. Sitame non abangke ilitum abangke kaprek mathadamde si isonbak ta dhorom kepathe, isonbak ta song kepathe, isonbak ta party kepathe a-Karbi pinak amat Karbi akhei akesung abangke jokjelo, jokjelo. Isi birta longthu pini neli news langbom ahut. Niphai throk Karbi Okpru arni ahut Tika Sarpo Anglong along longri krehini hima asar atum kardom kardi dam ahut haladak aron barim kekroi pameka arnam arni adung alongsi thengparpan etan pusi neli birta ripdunlong. Tangte lason ajutang langno ke madu a-Karbi sitame klem nangne pu abangsi neli pu. Lasi ilitum Karbi akhei atum non pu asam mi laso jutang langno kerim, lapuson dhorom kachehijim, lapuson dhorom kachelangselet ajoine Karbi akhei atum akemang akar-i kachepachunji adim sitame chunchedet titi ke lahelo. Ning isi kave, the ning isi kave, kengkam isi kachejor thekthe apotsi ilitum Karbi akhei atum ke akesung jokjelo, jokjelo don marli atum. Lasi don marli atum, anuttin abangphutin a-Karbi atum sitame nanglitum ning abang matha pameka nangji, ilitum dhorom kachelangselet pen kacheputot abangke ingtonvek nangpo pu abangsi neli nanglitum aphan choningrilo don marli atum.